Microsoft Teams, mida volikogu oma istungite elektrooniliseks pidamiseks kasutab, ei võimalda hääletajat turvaliselt tuvastada. Praegu on arenduse lõppjärgus aga uus süsteem teele. See võimaldaski lisada sellele e-hääletuse volikogu istungite tarbeks. See programm on tegelikult tehtud selleks, et kõiki linna õigusakte menetleda nii, et loomisest kuni volikogus haamri kolksuni oleks kõik ühes süsteemis nii-öelda ringlev ja selle menetlemise ajalugu näha. Nüüd see hääletamissüsteem, mis sinna juurde on tehtud, on meil kasutusel ikkagi ainult sellise eriolukorra ajal, ehk et me istungeid loodame pidada taas nii kui see võimalus avaneb saalis ja sellist olukorda, et me kahte paralleelset istungit läbi viiksime ühte füüsiliselt koha peal ja teist digitaalselt, seda me praktiseerima ei hakka. Esimene e-istung ülemöödunud nädalal läks tehniliste viperusteta. Linnavolikogu innovatsioonikomisjon sai aga jüripäeval peetud istungil ülevaate e-istungite korraldamise tehnilistest ja õiguslikest külgedest. See keerukus on see, et ta toimub kahe ekraani peal. Inimesed räägivad ja näitavad oma pilti ühes keskkonnas, see on Teams, ja teises keskkonnas näevad nad ettevalmistatud eelnõusid ja saavad küsimusteks ennast kirja panna. Ja saavad hääletada. Ja Tallinku kõige suurem ja kõige võimekam omavalitsus peaks siin teenäitaja olema. Nagu ikka kanti tänast istungit internetis üle.